次は秋葉原。秋葉原。お出口は左側です。総武線各駅停車、地下鉄日比谷線、つくばエクスプレス線はお乗り換えです。Passenger for the Chuo Line and the Ginza Subway Line.